buah yang baik untuk konsumsi lansia. Apa dokter? Ya, semua buah-buahan itu dasarnya baik. Ya, bagi para lansia, buah-buahan, carilah buah-buahan tinggi antioksidan. Ya, karena salah satu di antara antioksidan itu adalah untuk meningkatkan imunitas tubuh, melawan semua jenis mikroorganisme, ya, baik virus, bakteri, jamur atau parasit itu dengan antioksidan. Ya, antioksidan. Jadi buah-buahan apa yang baik untuk lansia? Buah-buahan tinggi antioksidan. Ya, agar apa? Agar imunitas tubuhnya stabil. Oke, agar imunitas tubuhnya stabil, tubuhnya terus memproduksi protein antibodinya, sistem kekebalan tubuhnya naik. Oke, paham ya? Untuk buah-buahannya. Ada siapa lagi ini? Ada Yani Molly, batuk berkepanjangan. Apa dong? Batuk berkepanjangan, Anda harus tahu di dunia medis ada yang disebut batuk 100 hari. Jadi kalau Anda sebelum 100 hari batuknya belum sembuh, Anda jangan kaget. Anda sekarang batuk, sudah 2 bulan, tidak sembuh-sembuh, udah aja, Anda terus konsep sehatnya. Walaupun belum sembuh, prediksi kuat nanti setelah 3 bulan akan berhenti sendiri. 100 hari, batuk 100 hari. Oke, paham ya? Kalau ingin cepat sembuh, Anda konsumsi madu. Tapi madunya madu yang asli. Awas ya, harus madu yang asli. Jangan menggunakan madu yang sudah dicampur bahan yang membahayakan. Baik, oke? Madu yang asli. Mau madu? Kalau mau madu ada di Avicenna yang asli, ya. Saya menawarkan madu, bukan menawarkan di madu. Anda jangan salah paham, ya. Madu. Baik ya. Dok, mau kami dokter Ambon. Dok mau kami dari Ambon. Harganya kalau ke Ambon sudah ada ya. Kalau di Ambon sudah ada ya. Di sini Anda mau beli produk Avicenna di sini, ya. Tinggal diklik. Ada pela. Dok, apa saja manfaat dari efek samping minum rebusan barambang Dayak? Saya tidak kenal barambang. Pela, saya tidak kenal barambang, ya. Barambang Dayak. Barambang Dayak itu nggak kenal saya, benar nggak kenal, ya. Kalau lihat contohnya mungkin beda nama, ya, beda nama. Oke, baik. Lanjut, ada Bu Alkurina. Assalamualaikum, dok, kalau tangan sakit nggak bisa gerak, minum apa ya? Tangan sakit tidak bisa gerak, minum air hangat 2 jam sekali. Paham ya? Kalau Anda boleh saya arahkan, konsumsilah apa? APR, produk Avicenna. Ya, baik. Oke, baik, lanjut. Sudah CO, Rosmia Tohang, boleh. Ada Sukmawati, waalaikumsalam. Ada Nani Sugianti, dok, apakah sayuran hijau banyak mengandung purin? Kalau yang hijau pekat-pekat banget purin, ya, purin. Hijau yang pekat. Jadi sayuran yang hijaunya itu sangat pekat banget, ya, kental banget dengan kehijau-hijauannya, itu ada purinnya. Baik, lanjut. Ada Mami Rohana, assalamualaikum Pak Ustadz, ada lumpia APR late dok, tadi gratis ongkir. Ya, APR-nya lagi gratis ongkir katanya ya. APR-nya lagi gratis ongkir. Oke, makasih. Yang mau APR siapa? Mumpung lagi gratis ongkir kemanapun Anda dia berada. Oke. Yani, dok sering batuk apa ya? Udah tadi jawab. Mayang, aku sudah rutin. Ada siapa lagi nih? Mana? Ada Arpan. Dok, aku usia 42 tahun. Sudah saya jawab ini. Lutfia, iya sudah saya jawab. Yuni, ya udah jawab. Obat Vertigo dok. Obat Vertigo, rekan-rekan dengar ya. Yang Vertigo. Vertigo itu bukan penyakit. Migrain, vertigo, kesemutan, hipertensi itu bukan penyakit. Tapi itu merupakan sebuah alarm yang menginformasikan ada organ lain yang bermasalah. Paham ya? Spesial bagi Anda yang vertigo, bagi Anda yang migrain, bagi Anda yang hipertensi, apa? Mandi selama 1 bulan berturut-turut tanpa lepas. Setiap sebelum subuh atau dini hari dikeramas. Paham ya? Sebelum mandinya Anda minum dulu air 1 gelas, air hangat 1 gelas.
minumnya diteguk-teguk. Bismillah. Habiskan. Setelah itu masuk kamar mandi, ambil air 1 gayung, siram di mata kaki, 1 gayung siram di lutut, 1 gayung siram di panggul, 1 gayung siram di dada. Diam dulu 10-15 detik. Oke? Lalu ambil 1 gayung, siram di kepala, dor. Sebulan berturut-turut tanpa lepas, seminggu sekali hubungi saya. Oke. Lalu bagaimana pertigonya masih ada? Tambah lagi, boleh. Bagi yang pertigo, Anda ambil buah sawo. Anda tahu nggak buah sawo? Hei, rekan-rekan, di sini ada yang tahu nggak buah sawo? Saya nanya, Muslihah, ya, di sini ada yang tahu nggak buah sawo? Tahu nggak buah sawo? Tahu, pinter ya. Nah, buah sawo ambil 3. Ambil 3 buah sawo yang masih pentil, ya, yang masih pentil, yang masih tidak matang, yang masih muda. Ambil buah sawo, ya, lalu simpan 2-3 hari. Disimpan di rumah Anda, ya. Gak usah gak usah diapa-apain, simpan saja. Oke? Nanti setelah itu, setelah 3 hari, yang 1 diambil. Ambil yang 1, ya. Lalu Anda dicincang sawonya, didadu-dadu, ya. Lalu direbus dengan air 400 ml, mendidih senyawa. Tersisa 150 ml dikonsumsi. Hangat suhu ruangan. Ya. Besoknya lagi, ambil lagi 1 lagi. Anda cincang lagi, tuk tak tek, ya. Rebus lagi dengan yang sama. Minum air hangat suhu ruangan, minum lagi. Besoknya lagi itu tinggal 1 lagi, ambil lagi, cincang lagi, tak tuk, sudah itu. Ya. Insya Allah atas izin Allah Subhanahu wa taala vertigonya hilang sirna tanpa berbekas. Amin. Amin gitu Anda, jangan diam saja, ya. Paham nggak? Oke, nanti. Kalau Anda belum sembuh juga, hubungi Avicenna, ya. Nanti sawonya dikirim dari sini. Jadi sawo yang sudah keren, ya. Itu sawo manual namanya. Nanti kalau ingin lebih keren lagi, Anda ada telepon Avicenna, nanti oleh saya dikirim sawo spesial dari Avicenna. Tapi harganya mahal dong, ya. Sawo yang dikirim oleh Avicenna harganya Rp50.000 satu. Ngerti nggak? Iya, Rp50.000 satu, ya, dari Avicenna sawo gitu, spesial untuk Vertigo. Oke, baik. Oke, paham ya? Lanjut di Vertigo. Ngerti nggak Anda? Lanjut, Lupia Api Arley. Iya, ada siapa lagi nih? Ada Bu Ukrina, ada ini sudah. Ada Asia, waalaikumsalam. Ada juga Warni, waalaikumsalam. Dok, umur 40 tahun saya udah mengalami menopause. Keluhannya nyeri persediaan, dok. Iya, nggak apa-apa. Ya, jadi gini ya. Kalau Anda sudah menopause, itu adalah sudah menjadi sebuah degradasi alam. Jadi bagi perempuan itu, ada itu kondisi degradasi alam, perubahan secara alamiah dari Allah Subhanahu wa taala. Apa? Menopause. Berhentinya siklus menstruasi selama 12 bulan berturut-turut, ya. Dan namun Anda jangan kaget ketika sesudah menopause banyak perubahan dalam hidup Anda. Banyak perubahan dalam fisik Anda. Bahkan perubahan itu terjadi pada psikologinya. Ya, contoh perubahan fisik dampak menopause. Rambut Anda rontok, ya. Berat badan Anda semakin gede atau semakin kurus, ya. Apalagi persendian sakit-sakit, apalagi sulit konsentrasi, sulit ingat, mudah lupa, penurunan fungsi otak, atau mempunyai penyakit Alzheimer. Itu jangan kaget, ya. Apalagi tubuh Anda menjadi kendor-kendor. Yang tadinya Anda gede
menjadi mengecil. Yang tadinya Anda pedenya ke atas, pantatnya ke atas, menjadi turun. Nah, itu jangan kaget. Karena sebuah degradasi alam. Apalagi, ini adalah gerah. Ya, gerah banget. Gerah, mudah gerah, banyak keringat, sulit tidur. Ya, sulit tidur. Nah itu. Anda apalagi sering sakit kepala. Apalagi Anda sering jantung berdebar. Ya. Anda sebelum menopause, jantung Anda keren, tidak ada masalah. Tapi kalau sudah menopause, jangan kaget kalau terjadi jantungnya berdebar. Apalagi Anda ketemu dengan mantan. Ya. Ketemu dengan mantan semakin berdebar. Tidak bertemu dengan mantan pun Anda berdebar. Itu nggak apa-apa. Itu memang gejala dari menopause. Ya, oke. Siapa di sini yang ketemu mantan selalu berdebar? Ada nggak? Ada tidak? Enggak ya. Bagus ya. Ada. Itu kayaknya ibu-ibu kalau ketemu mantan berdebar. Ya. Tapi kalau saya enggak sih. Kalau saya ketemu mantan senang banget ya. Enggak berdebar. Justru tenang gitu ya. Lebih tenang. Aku gak punya mantan. Saya dong kamu berdebarnya. Oke, baik. Oke, ya. Lalu apalagi? Anda jangan kaget kalau sudah menopause itu ada perubahan kepada psikologi. Mudah marah, ya. Mudah bersedih, ya. Anda pikirannya berubah-ubah, ya. Paham tidak? Nah itu, ya. Atau Anda sering gelisah, sulit tidur, ya itu psikologinya tidak nyaman, Anda dimarahin mudah nangis, mudah emosional, itu jangan, karena merupakan degradasi alam dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun jika Anda ingin meminimalisir gejala dampak dari menopause, dari perimenopause, mau dibantu dengan Apisena, boleh. Konsumsi apa? Ini Apipro, ya. Apipro ini salah satu di antaranya adalah antisipasi atau untuk solusi dampak gejala dari menopause, ya, agar Anda tidak terlalu banyak gejala dampak dari menopause, ya. Bahkan Anda jangan kaget walaupun Anda nanti sudah menopause jadi M kembali, ya, karena banyak testimoni yang 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun M kembali. Yang 6 bulan tidak M, konsumsi Apipro, itu banyak yang M kembali. Ya oke, itu baik. Jika mau Apipro-nya, tulis mau. Nanti oleh saya disematkan. Oke, paham? Lanjut pertanyaan berikutnya. Ada ya nih, dok sering batuk. Apa ya? Udah saja, jawab ini. Ganti akun. Nanti panggulnya juga itu digutak-gutak, ya, dilenggak-lenggok panggulnya, ya. Dadanya dilenggak-lenggok, panggulnya lenggak-lenggok, dadanya dibusungkan, lehernya tegak. 200 meter per hari. Bagi rekan-rekan yang mempunyai gejala asma, sesak napas, bronkitis, jantung. Oke? Nah itu. Paham ya? 200 meter per hari. Ngerti ya? Kalau ingin dibantu dengan produk Apisena, ada konsumsi yang namanya Api-Amea dan Apibos. Ngerti ya? Nah itu Api-Amea dan Apibosnya. Ngerti? Ya, lanjut ya. Nah, jawab lagi. Ini ada siapa? Ada glukoma, ini sudah. Keranjangnya cepet banget. Sering pusing sebelah apa obatnya? Bagi Anda yang sering pusing sebelah apa obatnya? Mandi setiap kali sebelum subuh atau dini hari. Paham tidak? Ya, mandinya dikeramas. Oke. Itu mandinya dikeramas. Baik, lanjut. Dari bawah dulu mandinya, bertahap. Mau keseringan minum air salam, ada efeknya? Enggak. Jangan keseringan. Anda konsumsi daun salam, boleh, sehat-sehat. Tapi jangan melebihi. Karena mengapa? Sebaik apapun herba, sebaik apapun obat, jika itu dikonsumsi secara berlebih, itu akan berdampak buruk. Ya. Bahkan makanan apapun. Itu. Jadi jangan berlebih. Makanya saya
kalau mengarahkan konsumsi itu rebusan daun salam, saya selalu mengarahkan seminggu 2 kali, itu udah cukup. Ya, cukup baik, efektif. Ya, baik, lanjut. Ya, ada Siti, Dok, mau APR, tapi ke Ambon, apakah biaya pengiriman? Ada. Dan sekarang APR lagi gratis ongkir. Yang mau, ada tulis mau, ya. Katanya ini tadi ada APR itu lagi gratis ongkir. Coba ya, APR lagi gratis ongkir nggak ya sekarang? APR itu lagi gratis ongkir nggak ya sekarang? Nggak tahu nih. Ya, APR itu gratis ongkir. Katanya gratis ongkir. Yang mau APR-nya silakan tulis mau, ya. APR itu untuk keropos tulang, pengapuran tulang, syaraf kejepit, radang sendi, osteoartritis, rematik, sindrom Reiter, septic artritis, asam urat, ya. Anda sholatnya tidak sempurna karena mengalami sakit, Anda mau berdiri sakit, mau duduk sakit, jalan itu adalah sakit, Anda mau tahiyat awal sakit, itu dengan APR. Ada yang mau APR-nya, Anda tulis mau, nanti oleh saya disematkan APR-nya. Oke ya, itu ada ya, ini APR-nya, saya sematkan ya. Coba, APR-nya mana? Ini APR-nya. Iya. Tadi rekan-rekan ada yang mengabarkan bahwa saat ini APR lagi gratis ongkir. Nah ini, ada ya, APR-nya ada nggak? Ada. Nah ini, APR. Iya. Ya coba ya. Ada juga yang gratisnya itu hanya 165. Jadi ongkirnya hanya Rp2.000. Ada juga gitu, tadi yang mengatakan. Ya. Oke, sudah ada APR-nya? Ada. Anda yang mau naik saja ya. Bagi Anda yang mau naik, silakan naik. Oleh saya nanti biar lebih komunikasi. Ya. Ya. Sudah? Sudah belum APR-nya? Udah. Baik, kalau sudah saya ambil kembali ya APR-nya. Oke. Iya, lanjut. Ya, udah APR-nya sudah ya. APR sama dengan susu kak. Enggak susu. APR itu adalah kapsul, ya. Kapsul, berupa kapsul 60 kapsul di dalamnya. Ini. Ya, ini saya konsumsi APR. Ini saya konsumsi APR. Itu tiap hari ya. APR dikonsumsi dengan menggunakan air ApiPro. Jadi Anda bareng ya. Nih, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya. Oh, obat diabetes pakai ApiPro. Ya, obat diabetes pakai ApiPro. Mau. Itu APR itu adalah kapsul 60 kapsul. Di dalamnya mengandung ekstrak mengkudu, jahe merah, seledri, antanan, dan probiotik. Kalau untuk diabetes, Anda berhenti konsumsi goreng-gorengan, gula pasir rafinasi, tepung-tepungannya, ya, itu berhenti. Perbanyaklah konsumsi antioksidan, dan bagi Anda yang diabetes, Anda manajemen stresnya yang bagus. Ya, bagi Anda yang diabetes, hubungi Apisena langsung. Apisena kebetulan lagi mau launching produk spesial diabetes. Ya, itu di Apisena. Ya, Anda kalau ingin dengan diabetes itu dengan ApiPro, pasti. Tapi nanti Apisena lagi persiapan launching produk spesial diabetes 1 minggu itu sembuh total. Baik, insya Allah. Saya sakit pinggang untuk autoimun. Autoimun pakai Apibos di Apisena. Ada, mau? Autoimun itu adalah sistem kekebalan tubuh kita, imunitas tubuh kita itu adalah bukan mempertahankan kita, ya, dari virus, bakteri, dan mikroorganisme, ya. Bukan, tapi justru malah sebaliknya, menyerang diri kita sendiri. Dan yang diserang adalah sel-sel yang baik yang ada dalam tubuh kita. Itu autoimun, ya. Baik, lanjut sudah ya. Mana? Ini waktunya sudah habis ya. Bagi Anda yang mau naik ya. Bagi Anda yang mau naik silakan naik. Saya kesempatan bagi satu orang untuk yang mau naik ya. Tapi kalau produk Apisena boleh dikonsumsi terus-menerus ya dok. Daun dalam tidak boleh. Daun salam boleh terus-terusan seminggu 2 kali. Produk Apisena boleh. Ya baik ya. Oh itu pakai ApiPro. Iya. Diabetes itu pakai ApiPro. Ya silakan bagi Anda yang diabetes konsumsi ApiPro. Mau? Kalau mau, oleh
saya disematkan. ApiPro itu diabetes, kolesterol, migrain, vertigo, hipertensi, asma, ya, jantung, asam lambung, tukak lambung, mah, gitu. Paham ya? ApiPro. Anda ISK, wasir, mata, min, plus, silinder, katarak, glukoma, multi ApiPro itu, ya. Penurunan fungsi hati ApiPro. Mengapa begitu banyak sekali, ya, manfaatnya? Karena ApiPro itu masuk kepada kategori herbal probiotik siklus, pure herbal. Di dalamnya ada 9 ekstrak herbal pilihan. 1, ada daun kelor, ada kayu manis, ya, ada daun sirsa, daun salam, antanan, temulawak, brotowali, dan sambiloto. Jadi ada 9 ekstrak herbal pilihan dan probiotik, gitu ya. Harganya 135K, Rp135.000. Bisa untuk 1 bulan setengah. Bagi Anda yang matanya min plus silinder katarak glukoma, silakan ditetes 1 hari 1 kali. Mau? Kalau mau tulis mau. Nanti oleh saya disematkan ApiPro-nya. Oke, baik.